Stefano Gabbana zrezygnował ze stanowiska prezesa Dolce Gabbana. Marka zmaga się z zadłużeniem w wysokości 450 milionów euro. Gabbana założył włoski dom mody razem z Domenico Dolce w 1985 roku. Mimo że nie będzie prezesem, nadal będzie pełnił rolę kreatywną. Rolę prezesa z kolei przejmuje Alfonso Dolce, brat Domenico. Marka przechodzi przez kolejną rundę refinansowania zadłużenia. Decyzja Gabbany o rezygnacji z roli prezesa weszła w życie 1 stycznia tego roku. Firma określa ją jako naturalny proces ewolucji organizacji i zarządzania. Ta rezygnacja, czytamy w oświadczeniu, nie ma wpływu na działania twórcze prowadzone dla grupy przez samego Stefano Gabbanę. Podano, że w sprawie zadłużenia nadal trwają negocjacje z bankami. Marka Dolce & Gabbana zbudowała swoją renomę na sycylijskich korzeniach Dolce oraz jego wyjątkowym talencie do tworzenia dopasowanych, efektownych kreacji.